harfler ve sayılarla bağlantı kurup gelecekten haberler veriyorlar, kehanetleriyle binlerce mürit topluyorlardı. Fatih Sultan Mehmet'in "Ateşe verin" emri sonları oldu. İslam dininin 1400 yıllık geçmişinde pek çok farklı mezhep veya tarikatlar ortaya çıktı. Fakat bunların hiçbirisi hurufilik kadar gizemli olmadı. Doğu'nun en gizemli mezhebi hurufilik ilk olarak 14. yüzyılda ortaya çıktı. Mezhebin temel inancı, kainatla sayı sistemleri arasında bir bağlantı kuruyor. Hurufilere göre harfler ve sayılar yaratılmış her şeyle o kadar bağlantılı ki bu hikmeti görenlerin geleceği okuması ve ilerleyen zamanlarda neler olacağı konusunda bilgiler vermesi mümkün. Kehanetleri de bilimsel bulgularına dayandırıyor, ebced hesabıyla çıkarımlar yapıyor, gök bilimiyle ve matematikle yakından ilgileniyorlardı. İlk olarak İran taraflarında ortaya çıkan hurufilik kelime olarak Arapça ses, harf ve sayı kavramlarına dayanıp harf sözünün çoğulu olan huruf kelimesinden geliyor. Hurufiliğin kurucusu olan Fazlullah, Cavidan Name adını verdiği ve mezhebinin kurallarını anlattığı kitabında yeni kurduğu inanç sistemini ayrıntılarıyla ve en önemlisi sembollerle dolu olarak anlattı. Hurufilik inancını oluştururken Arapçanın 28 harfine Farsçadan 4 harf daha ilave etti ve bu harfler arasında matematiksel ilişkiler kurdu. Tüm bu karmaşık sistemi rüyasında görerek öğrendiğini söyledi. İslam alimleri tarafından ilk kurulduğu zamanlarda aşırı bir mezhep olarak görüldü hurufilik. Daha sonra kurucusu Fazlullah'ın dünyanın, ahiretin ve her şeyin temelinde kendisi olduğunu söylemeye başlaması ve akabinde "Aslında ben Hazreti İsa'yım, dünyayı kurtaracak Mehdi benim" demesi üzerine kafir ilan edildiler. Hızla büyüyen ve daha fazla taraftar toplayan hurufiler artık siyasi iktidarı ele geçirmeye çalışır hale gelmişti. Timur'un oğlu Miranşah 1394'te Fazlullah'ın kafasını kestirdi. İbret alem olmasını istediği için de bununla kalmadı. Derisini yüzdürdü, cesedini ip bağlatarak pazarda dolaştırdı, etini köpeklere yedirdi ve vücudunun kalanını ateşe attırdı. Fazlullah idam edildikten sonra bile sayıları ve güçleri giderek artan hurufiler hücre hücre yayılmaya devam etti. Tüm üyelerinin infazını emredilmişti. Ele geçirilenlerin ya derileri yüzüldü yahut yakıldılar. Hayatta kalabilenler de kurtuluşu Anadolu'ya geçmekte buldu. Hurufiler Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıktığı zamanda sayıların ve harflerin cazibesiyle hükümdarı bile etkileyerek saraya sızmayı ve devlet işlerine müdahale etmeyi başardılar. Bilim, matematik ve ebced temelli hesaplamalar ilk başta Fatih'in de ilgisini çekmişti. Bir dönem Fatih ikna edip hurufiliğin Osmanlı Devleti'ne büsbütün işlenmesi için de girişimde bulundular. Fakat devletin güçlü veziri Mahmud Paşa yine o devrin en güçlü din alimlerinden Fahrettin Acemi'den hurufilerin kafir oldukları gerekçesiyle katledilmeleri yolunda bir fetva aldı. Fetvanın üzerine de Fatih Sultan Mehmet 30.000 hurufinin ateşe atılarak yakılmasını emretti. 1450'lerin sonlarında Edirne'nin dışındaki geniş çayırlarda günlerce devam eden bir çabayla çok büyük ve birkaç bin kişi alabilecek devasa bir çukur kazıldı. Kazma işlemi tamamlanınca çukur bir ormanın hacminden daha fazla miktarda odunla ve çalı çırpıyla dolduruldu ve odunlar ateşe verildi. Cehennemi anımsatan alevler göklere yükseldiğinde askerler 30.000 hurufiyi çukura attı. İlk tekbiri herkesin hürmet gösterdiği sarıklı, yaşlı bir zat getirdi. Sonunda hepsi küle döndü. Fatih döneminde toplu olarak yakılan hurufiler daha sonra yer altına çekilip faaliyetlerine gizlilik içinde devam etti. Kısa bir süre daha varlığını sürdürüp Osmanlı'da artık barınamaz oldular. Günümüzde ise hala hurufiliğe inanan insanlar mevcut.